But they did not know the word. Pero ellos no conocían la palabra. They did not know where. Y aún no sabían dónde. But all they saw was a living star. Pero lo que ellos vieron era una estrella viviente. So they thought to themselves. Así que ellos pensaron entre sí. We must go to Jerusalem. Nosotros tenemos que ir a Jerusalén. Surely some there know. Seguramente que ahí en Jerusalén tienen que haber personas que conocen, que saben. They go there. Así que ellos fueron ahí. And Herod. Y ahí el rey Herodes. The ruler at the time. Era el rey ahí en ese tiempo. He gathered. Así que él reunió. The scribes. Los escribas. And the chief priests. Y los sacerdotes. All the ones who know. Todos aquellos que sabían. The answer to this great question. La respuesta a esta gran pregunta. Where is the king of the Jews to be born? ¿Dónde será que van a ser el rey de los judíos? And it even says all of Jerusalem was troubled by this news. Y aún dice que toda Jerusalén tenía problemas con esta noticia. So the scribes and chief priests are produced. Así que los escribas y los sacerdotes están ahí. And they answer immediately without hesitation. Y inmediatamente ellos responden. Que el rey van a ser en Belén. The Magi leave. Así que estos magos se van. They have gifts. Ellos tienen regalos. To bring to Bethlehem. Para traerlos a Belén. For this great birth. Porque ahí va a suceder un gran nacimiento. Yet the ones who knew. Pero aquellos que sabían. Had all the knowledge. Que tenían todo el conocimiento. They did not. Ellos no fueron. They had the knowledge. Ellos tenían el conocimiento. But they did not have the heart. Pero ellos no tenían el corazón. To go. Para ir. For the Lord's coming. Para recibir, para la venida del Señor. Segunda de Pedro 1:10.
de tinieblas, dice hasta. The day dawn and the morning star rise. Olvídese del pasado. Forget your history. Olvídese de su historia. It will not help. Porque no le va a ayudar. To unwind things that have already gone previously. De estar pensando en esas cosas que ya pasaron. Look forward. Simplemente mire hacia adelante. Forward. Vamos hacia adelante. Go on. Oh, prosiga. Whether you feel like you're good or you're bad or terrible. Ya sea si usted cree que usted es malo o terrible, no importa. The Bible has three words for you. La Biblia tiene tres palabras para usted. Hebrews 6 has three words for you. Hebreos 6 tiene tres palabras para usted. Just go on. Dice simplemente prosiga. Be brought on. No, deje ser llevado adelante. To maturity. Hacia la madurez. With His word. Con esta, con su palabra. La luz. Vida. Hallelujah. Hallelujah. He has given us wonderful provision. Él nos ha dado una gran provisión. The blood of Jesus. La sangre de Cristo. Eso. When we confess, cuando nosotros confesamos, He cleanses. Él nos limpia. From all unrighteousness. De todas las injusticias. The Bible tells us. La Biblia nos dice. He doesn't remember those sins. Dice que él ni se recuerda de esos pecados. So he's inviting you. Así que él está invitando a usted. A new beginning. A un nuevo comienzo. The Bible is full. La Biblia está llena. Of new beginning. De comienzos nuevos. Just go. Simplemente prosiga. Can we say this together? ¿Será que podemos decir eso juntos? Just go on. Una vez más. Ahora, levanta. Convince yourself. Just go on. Thank you.